A matina nun c'è suli ca mi sconza stu duluri e la sira nun c'è friscu ca m'astuta stu disìu. La notti nun è ghiornu, ma lu stissu m'arrusbigghiu, la fami scumparìu e la siti si nni iu. Quannu veru a tia, strinciu u pettu ca quarìa, quannu veru a tia, sautu passu nta la via, quannu veru a tia, scordu tutta Ave Maria, quannu veru a tia, mi si svota a fantasia. Nun quagghia la ricotta, cchiù nun fazzu li biscotta, nun sfurnu pani bonu, nun ti cantu e nun ti sonu, nun cogghiu. Dutturissa, ma avissi di cuntrollu, e accumincia a fari la ginnastica, e chi io dicu? Ah, chi mi diceva l'anca? Chista l'anca, chi cosa vò fari? Ma si disonesta ca nun si autru, comu ca voli fari? Ci havi da pisari lu vrazzu, no l'anca! Ah, io mi diceva l'anca, l'anca, no u vrazzu, capisti? E certu ca haiu capitu, ma io ti staiu dicennu ca ci havi da pisari lu vrazzu! Ma nun tu ricordi cchiù chi mi dici u cumpari Petru? Se pulitica non arricanusci la pensioni di invalidità, ha da fari un giurnali! Un giurnali! Tuttu u cuntrariu di chiddu ca mi dissi la dutturissa, e inveci tu? A mia mi veni istintivu di fari chiddu ca diceva la dutturissa. Chi ci pozzu fari? Ah, sì, gioia, ti veni istintivu! Io invece a mia mi veni istintivu aviri chista borsa da cugnata di la funcia! Però nun è ca u fazzu. Comu u fai? Ma era l'occasione di sistimarmi tuttu ad un trattu, e tu? Mi fai ridiri pirchì io ora sugnu sistimatu. 22 anni, 6 misi e 2 jorna, non ti mai a tia. Sì, pirchì si attenzione a mia, ma sulu pi stu motivu, pirchì cumbattu cu tia. U viditi, signor? Dicu, nun vinni a diri o cumpari sta pesanza di veniri a fari sta visita a la pensioni? Pirchì nun ci eri tu? Sugnu sicuru chi comu sa recitari ti damu una massima, sicuramenti. Ma vidi una cosa, ora io mi chiamu. Pirchì d'altronde a vita è sempri truccata, videmu comu sta scusa si e serve. Sentiti? Cu sentiti? Cu sentiti, signuri mei? E videmu si serve e nun mi chiudi finalmenti sta falignameria. Gaetano! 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 Sì, cummari. E poi diciti chi è vostru maritu ca dormi. Mariangiuluzzu nun c'è, veru?